Mba'éiko péa? Ko tatúko che atopa héra Shirley. Hola, Shirley. Ha ko'ág̃a ohóta pende lado. Pero profesora hatã guasu. Y claro que va a estar duro, Susi, si es un tatú, ¿cómo piko? Ay, so... Ofaltántema pokose hína che, pokoséiko hese. Sí, por favor. Ah, ah, anína, ay, mba'éiko. Añamína, Susi, de tanto nde vai emondyipa la bicho ajeno. Cierto la he'íva. Che, boluda, digo, profe, ¿por qué se Ha pende esconde? vai haguére la Shirley okañymbáma pende ore jeýma la culpable che. No es con nuestra culpa, Pepa. É que você é bicho, entende, Pepa? Você... Qué puta, nde brasileirita ekirirĩmína che Bueno, ra'a, qué bueno, puta. orden en la sala ko'ápe. Bueno, pe'u la pene calmante ha peñekalma pemañamína mba'éicha Shirley. Moõvéko péa ndohomo'ãi ndecháiko. Dinosaurio. Ay, oñepyrũ jeýtama ko hermano itembo arekóva. Ndaha'éiko dinosaurio. Les hace falta una pysarapo a ustedes. ¿Cómo piko? Sí es y se llama Emanuel. Hola, Emanuel. De, qué feroz que eso acá. Y claro que sí, sí, un dinosaurio. Anivéna nde tavykakái nde che ra'a. Bueno, bueno, Pedrito, achokaséngo peteĩ mba'e la ikũ ko'ã tuicha ha umi. Nde tavy nde profesora ipukuve che rembo. Ya vas a empezar otra vez con tu grosería. Bueno, señorita Hamster, che hína ko'ápe la mandada. Che, boludo, ¿alguien vio dónde se fue la tortuga? Oh, no, la tortuga Shirley no está aquí. Yo y Susi vamos a ver un poco si está acá. Oh, no, Shirley tampoco se encuentra aquí. Ikatu kuápe hína oĩ, ya revisami. Y nunca más se le encontró. Fin. Ha upéicharõ mba'e pehóta Colorado o Liberal-pe. Péina pekirirĩ ni un segundo ahendéi penendie. Héẽ, amoite hína hasýpe omañami iñaviombáma. Omba'apo vai péa. Rohendupa hína nde tova tembo oiko. Moiko la che paciente moiko nde rasóre peẽ jeýma che ra'a. Adebéntengo nde ocho meses. Socorro María Virgen porque piko ovakão. Mañamína ovakão como la economía de Paraguay. Pepa. Ah, ko'ág̃a sí che horario de almuerzo nde rakúrema. Mba'épa pe'use jeýma. Oĩma nde Argelvena che negueimi pláigua. Y justo ko me llamaste mi horario de almuerzo, desgraciado. Ha marã oĩ piko upéicharõ la estudia la veterinaria la nde argel jeýtarõ. Señorita Hansner ha moõ piko jaterrizáta. Nde rova ári jaterrizáta, nde hechái piko pépa la última generación ha la che avión ha macanada eporandu. Mba'éiko he'uka mba'e chupe? Coca-Cola con sandía nomás ko. Con todo el respeto karai, ndéko ere color nderekói kure la peichaite pe emongaru voipa hag̃ua chupe. ¿Qué tal pa te sentí ahora? Efraín Presidente, vota 4. Pepa ha ijogagua ohecha tele. Igustoite ha'e piko la con Netflix. Dios nos guarde demonio mba'e piko péa. Mamá querida. Señoras y señores, buen día, buen día. Qué onda pio. Mba'éicha reiko peẽ kure atýra. Este día ropremiáta al mejor trabajador de San Sebastián. Mentira ko. Aváiko será la el mejor trabajador. Ha noseráiko la nde mba'e peryememeve. La mejor trabajador premio ha'e para Pablito Pinto. Che japu, ñatapiti. E'a. Ñatapiti ovende helado. Ápe legalmente ndaikuaái mba'épa ojapo. Omba'apo Paraguay Educa-pe. Desde transporte ferroviario hasta un camión de policía. Helicóptero dame plata. Y es cajera de hipermercado Luisito. Por fin ko amba'apopa los perros que puta che kueráirõ. Ái nde bobo! Che mondýi opẽ kururu ñembo'y atýra aimo'ã uma che pepe mba'e. Mba'e pepe piko doña enohẽngo televingo mami. Eme'ẽke ñande que sea ñande coca de py'ã. Mbore, ne interesaite pepa. Peki'ĩete que aleéta mboýpa anohẽ. Un juego de piki gratis con Shirley Boom he'i. Ñatapitígui oguejypa ipresión. Mba'eichagua premio pio kóa chéngo ni ndarekói pelota de piki. Eñekalma ña travesti, ore roipukáta ndéve la pelota. Na'áme che areko mokõi. Rog̃uahẽma la Shirley rógape peguejypáke. Mba'éiko ikatu romonda águi. Seguro péape oĩ jaikuaa. Lambrena, aníke che motĩna pe ái, áina. Echa pende causa ma oĩ hína. Ore causa jeýma. La vaca Lola, la vaca Payo peẽ. Nde piko hína la Shirley Boom. Pepa, péa ko ndaha'éi. Péango pelusa Rubín ndehecháiko. Mba'evete vera ndapeikuaái atu pe karrugua. Bueno, suficiente-ma. Ñame'ẽ atu la telebingo ñatapitípe. Ñatapitígui oguejypa jey ipresión. Nde pelusa, eme'ẽmína ñande ñande coca de py'ã. Pero ndaha'éi hína coca de gaseosa, coca pe otro gua ndéko eikuaa oĩ. Chéngo ndaha'éi pelusa Rubín pe molde chicharõ atýra. Ha máva piko nde upéicharõ. Chéngo Jessica Torres. Máva piko upéva che Dios. Bueno, nointeresái, náme la nde telebingo ñatapiti. Gracias, che amor. Ñatapiti nde piko lesbiana oĩ. Hola, síganme, subo primero por Instagram, gracias, chao.